Bonjour, aujourd'hui dans la chronique nature, je me suis perdu dans un champ d'orties et ça gratte, ça pique. La tige de la plante et les feuilles sont recouvertes de petits poils appelés dards. L'extrémité de ces poils est composée de silice, la même matière qui entre dans la composition du verre. Les poils sont pointus et en même temps fragiles, si bien que lorsqu'ils entrent dans la peau, au moindre mouvement, ils se cassent. En fait, ces poils me font penser à une ampoule de médicaments. À la base des poils se trouve une réserve d'un liquide urticant. Dedans, il y a de l'histamine qui provoque des rougeurs et une démangeaison, et de l'acide formique responsable de l'action urticante. L'acide formique est également produite par la fourmi. Les propriétés urticantes de la plante lui permettent de se protéger des herbivores et des animateurs nature qui auraient tendance à s'en approcher d'un peu trop près. Alors, la nature est plutôt bien faite car à côté de l'ortie pousse une plante capable de soigner ses piqûres. Mais ça, c'est une autre histoire que je vous raconterai dans une prochaine chronique nature. À très bientôt.